Mother of ass. So það var einhver snið, þegar við gerðum bara byrjun, við erum aðra myndið að tekið vídeo og séðan bara tekið vídeo af öllu saman og gerð sem timelapse, þannig að þú veist, við erum hraðari eða eitthvað. Svona sem við erum að mjög búið fyrir saman til þetta. Racing moving object. Það bara velja eitthvað að eyða út á myndinni. Við tekum 5 myndir að það saman og svo kemur eitthvað að veist. Hvernig ég láta hann bara standa hérna að þess að með ég fer inn að vinna? Það eru pröfð þetta svona rich tone. Það ritstón þá veist, sem venjulega myndin svona, svo veist, með þessu er það svona, venjulegt svona og sterkari kontrastur. Það svo ég með núna á tveimarna, það sterkari kontrastur, svo veist. Það segir ekki ég segi eitthvað tvið, það var svolítið að myndið sjálf, veist. Lægt. Sólar í klipfina, tvöstönda, neittjók. Hvað sagði þér? Það er sólar í klipfina, tvöstönda. Já. Á Íslandi. Það er við með þig. Núna því ég veit að þú ert að taka vídeo, þú getur ekki að tala. Það er yfir döfugt. Fólk er með... Já, það er ekki að taka vídeo burt af mér og ég veit ég á ekki að vera að tala. En núna veit ég á ekki að vera að tala, það er ekki að tala. Myndina líka. Já. Líkt ekki þú. Einhver sem fattar ekki sérstaka vídeo, það líka til breytast. Það er kannski sé eitthvað horfa. Það er þókan.